Ka Sonam Raghuvanshi da poi ka ha Patna Airport, Bihar, ynne i step yow kit ya ka da ki pulit ka Meghalaya cha Shillong. Ki Meghalaya Police da yoh ki ya ka 3-day transit remand yow lai rah ya ka Sonam. Ka Sonam kawa da tymmoh i dur i dar da ka thad, katkam ki dur ki video wa da por, da yoh wa da poi ki deilang wa ki pulit kynthai na Meghalaya, deiwa emlang leh kiwi kiwa boon ki pulit ha airport. Da yooluti wa lada lai beit waroh i jait, pynmyntu hi u poi ko cha Shillong. इस तरीके के काम क्यों किए? इधर रास्ता है, इधर आइए। सोनम, सोनम, क्यों किए? Sir, sir, sir.